Pozdrav svima, i u današnjem klipu ćemo naučiti trik koji se zove Matrixov novčić. Za izvođenje ovog trika će nam trebati 4 novčića i naše 2 ruke. Pa da počnemo. Ako prekrijemo ova 2 novčića i promrdamo prstima, novčić se teleportuje. Ako prekrijemo ovako, uradimo isto to. Sada na ovoj strani ima 3 novčića. Poslednji put 4. Za ovaj trik će vam u stvari trebati 5 novčića. 5. novčić stavljate na vaš dlan između palca i ostalih prstiju. Pritiskate ga tako da on ne može da se pomera, a da vi možete da stavite ruke i da možete da ih pomerate. Na početku trika napomenete da nam je za ovaj trik potrebno 4 novčića, naravno i ovaj. Kada to kažete, možete slobodno da spustite novčić na zemlju, to jest na podlogu, i prekrijete ga rukom i da počnete. Prekrijete prva 2 novčića, promrdate prstima, ovdje su sada 2, naravno ovdje još jedan. Sljedeći korak, ovaj novčić pomerate ovdje, a rukom prekrivate sljedeći. Promrdate prstima, naravno ovdje su sada 3, a evo ga i 4. Kažete ih posljednji put, prekrijete ova 4 novčića, promrdate prstima, pokažete 4. Sada uzimate ove novčiće tako da ne pokazujete da ovdje ima i 5. Samo privučite sa njima i podignete ih. Slobodno možete posle da ih spojite, stavite u džep, niko to neće primetiti. Evo još jedan. Znači, 2. Ovako. 2. Poslednji put. Ovako. Nadam se da ste nešto novo naučili. Ukoliko jeste, ostavite like, share i subscribe. Slobodno mi komentarišite šta želite da naučite. I hvala vam.